Massive congratulations to our veteran Nollywood actor, Zubby Michael. Yes, so my people, the matter wey carry me come today na about Zubby Michael, our 37 young billionaire wey e dey for inside the Nollywood industry. E don finally turn married man o, as e go do the traditional rites of him wife today. Chai, my country people. Na im knack this video put for e verified Facebook page. E come write am for under im wife post say, "This is the bride." Chai, my people. Na I say make I carry am come give all of una for my page say a lot of people wey dey ask Zubby Michael say, "When you go marry, when you go marry?" Chai, my people. Abeg, make una dey drop una congratulatory message for am o. People don dey wait for this day, and this day don finally come. Chai, my country people. Abeg, if e be say you be lover of good thing, make you begin dey wish Zubby Michael congratulation, congratulation. All the online in-law, where una dey, where una dey, where una dey? Una see the beautiful, beautiful girl na wey Zubby Michael marry na. Una remember when Zubby Michael engage this girl na? When e come go viral for social media, dey talk say all the online in-law come dey talk say no be to engage o, say make e do the necessary things. Chai, na im go post am for e verified Instagram page today say im don finally take the bride enter house o. My people, a lot of celebrity yakpa for this marriage. Una know as Zubby Michael things dey now. Na so all the online in-law come begin dey drop their comment, some dey drop their congratulatory message. Na im some begin dey tell am say, "Zubby Michael, this one wey you no still quick marry so, na one man, one wife o. No do like your colleague o." My country people, we all know where dem dey talk dey go now. Make e no do like the other brother o, say na one man, one wife. Chai, my people. Abeg, as I talk am before, make una no forget to drop una congratulatory message for am o. My correct, correct people, abeg, if today na the first time wey una dey see my page, make una do us well by following our page and subscribing to our YouTube channel, because for this page, we dey drop many celebrity gist and many others. Abeg, make una no forget to drop una congratulatory message for Zubby Michael. At last, e don finally turn to married man. Welcome to the group, Zubby Michael. Please do us well, guys, by sharing this video with friends and family. See you guys on our next one. Bye-bye.